Sope lenga si begiken Kata Dibata, kekelengen ni Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan, Dibata Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur ku adep-adepenNdu, Tuhan. I bas lias ras perkuah ateNdu tetap itemaniNdu kami i bas jam genduari enda. Bapa, ate kami guna ngorati KataNdu si badia. Kam dage si ngerana i bas jam genduari enda, Tuhan, gelah banci iangkai perpulungen ni Tuhan, bage pe banci kami ndalanken i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. IpenusurNdu KesahNdu, Tuhan, gelah tuhu-tuhu ngasup kami guna ndalani kai si ateNdu idalanken kami i tengah-tengah doni enda. Man kemahenNdu si meteruk enda, ia pe ipake Kam guna mberitaken BeritaNdu si Meriah. Enda kami, Tuhan, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, enggo reh kami ertoto ngadap man baNdu. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan, sibuka kerina Pustaka Si Badianta, si menjadi renungenta i bas wari Minggu enda, Minggu Quasimodogeniti enda, ibuat i bas Kitab Padan Si Ndekah, arah Kitab Masmur 42, Masmur 42 ayat 1 seh 6, iogeken kami man kam kerina kekelengen kami, i ja pa pe kam ringan. Masmur 42 ayat 1 seh 6, bagenda Kata Dibata. Kitab si peduaken, Masmur 42 seh 47. Pertoton i taneh pembuangen, ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganenku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, "I ja kin Dibatandu?" Gettem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata, erdalan aku arah lebe, arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si engkelini aku dingen penampatku. Sibar bagendam pengogen Kata Dibata i bas wari si sendah. Syalom man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Uga beritandu i bas jam genduari enda? Amin gia enggo ndekah kita la jumpa tatapen ayo, tapi tek aku, Dibata tetap mpersadaken kita i bas toto, i bas tep-tep kita ertoto, i bas syafaatta, i bas tiap berngi. Kekelengen ni Tuhan, i bas wari Minggu enda meriah ukurta. Banci kita bengket ku bas Minggu Quasimodogeniti enda alu keadaan si mehuli. Kekelengen ni Tuhan, perlu sieteh, Minggu Quasimodogeniti enda ertina e me kap bagi anak-anak si mbaru tubuh. Kekelengen ni Tuhan, sieteh maka i bas minggu si enggo lewat e me Minggu Paskah, si tandana kita enggo ndatken kemenangen i bas Yesus Kristus nari. I ja Yesus Kristus enggo naluken kematen, enggo menang i bas kerina si harusna kita ngenanami kematen bage pe hukumen dosa nari. E makana kekelengen ni Tuhan, adi iandingken i bas genduari enda kekelengen ni Tuhan, bali ka nge enda kita enggo menjadi manusia baharu, menjadi manusia si mbaru, si enggo iselamatken Dibata i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Kekelengen ni Tuhan, Minggu enda ikatakenna Minggu Quasimodogeniti si ertina bagi anak-anak si mbaru tubuh. Ertina, anak-anak si mbaru tubuh da kam, lalap ia metedeh ate nandangi nandena, nandangi orang-orang yang bisa memberikan nutrisi kepada dia. E makana temata i bas wari Minggu enda da kam, ketedehen ate man Tuhan. Ketedehen ate man Tuhan enda banci jadi perban tuhu-tuhu enggo sitandai Tuhan e. Perban tuhu-tuhu enggo, tuhu-tuhu kin ia sieteh ngenca si mbereken serpang pulah man banta, kekelengen ni Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, Minggu Paskah enggo lewat. Genduari seh kita ku bas Minggu Quasimodogeniti, ertina bagi anak-anak si mbaru tubuh, e me bukti bahwa kita ini sudah menjadi manusia baharu yang perlu terus mendapatkan konsumsi makanan yang bergizi ataupun firman Tuhan yang datangnya daripada Alkitab dan dari kuasa yang ada daripada Roh Kudus, kekelengen ni Tuhan. E makana mari, kekelengen ni Tuhan, adi si oge, adi enggo ndai sibegiken anak jabunta, ntah ise pe kam ndai si ngogeken ogenta i bas 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5, i jenda enggo tangkas kal situhuna ikatakenna, kekelengen ni Tuhan. I bas ayat si peteluken mulai kami, i jenda ikatakenna bagenda, "Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e." Jadi kekelengen ni Tuhan perlu sieteh. Uga makana banci kita ertedeh ate man Tuhan Dibata e? Tentuna, adi enggo kin tuhu-tuhu kita, adi enggo kin kita tuhu-tuhu enggo ngenanami uga ulina Tuhan Dibata e. Ayat si peteluken nina ndai, enggo inanamindu kuga ulina Tuhan e, adi enggo tuhu-tuhu inanamindu, e makana lanjut ia ku ayat 3. Ikatakenna bage, bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e. Adi enggo inanamindu ulina Tuhan e, e makana bengket ia ku bas ayat pertama. Erkiteken si e itadingkenlah kerina si jahat, olanai erbual, ntah pe pekulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe cekurak. Kekelengen ni Tuhan perlu sieteh. Kalau memang benar kita sudah merasakan kasih Tuhan itu, maka kita akan sanggup meninggalkan semua kebiasaan lama kita. Amin. Maka kita sanggup meninggalkan, menjauhi semua apa yang selama ini sudah kita lakukan. Contohnya, misalna nge enda ya nande bapa turang ras senina, bage pe teman-teman Permata. Misalna, kita harus banci nadingken kerina si jahat, nina. Olanai erbual, ntah pe pekulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe cekurak, nina kekelengen ni Tuhan. Adi enggo tuhu-tuhu sigejapken kekelengen Tuhan e. E maka ilanjutken ku bas ayat si peempatken. Adi enggo kita ndai jumpa ngenanami kiniulin Dibata, e makana dahndu sitadingken kerina si la mehuli, e makana dungna sidahi Tuhan. Ise kin Tuhan e? Ia me batu si nggeluh. Memang i bas doni enda ikatakenna i bas ayat 3, ia itulak. Tapi ia iergaken Dibata, ia ipilih Dibata guna menelamatken kita kerina manusia. E makana selanjutna ilanjutken i bas ayat 2, "Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna, gelah alu nginem susu e reh belinna kam dingen selamat," nina kekelengen ni Tuhan. Iandingken kita bagi anak si mbaru tubuh. Uga kin kandu anak si mbaru tubuh, kekelengen ni Tuhan? Adi sirang kin ia ras nandena, tentu ngandung ia. Uga kin kandu anak si mbaru tubuh si langa banci ia ngerana? Kune kenca melehe ntah pe muas ia, ngandung ia, lalap ia ngandung. "Oe, oe, oe," nina kekelengen ni Tuhan. E makana kekelengen ni Tuhan kita iandingken bagi anak si mbaru tubuh, si ertina, si tentuna, i bas kita enggo gejapken kekelengen Tuhan ndai, i bas kita enggo ngambengken kerina si la ngena ate Dibata ndai, kekelengen ni Tuhan. I je me perlu sieteh, i je me perlu sidahi Tuhan gelah tuhu-tuhu ngasup kita. Ertina, andingen kata ndahi Tuhan e, ketedehen ate kap kena kekelengen ni Tuhan. Gelah reh ngasupna kita guna ndalanken kai si ngena ate Tuhanta Yesus Kristus. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kenca kita enggo ndahi Tuhan, e makana kita ikatakenna i jenda i bas ayat 5. Ikatakenna i jenda iogeken kami, "Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah." Ertina, Sudah jelas ya benang merahnya, kekelengen ni Tuhan. Yang pertama tadi, kita sudah mengenal Yesus itu, kita sudah merasakan kasih yang datangnya daripada Tuhan. Oleh sebab itu kita mau meninggalkan manusia lama kita. Dan ketika kita sudah meninggalkan manusia lama kita, maka apa yang terjadi, kekelengen ni Tuhan? Kita mencari Tuhan, kita ertedeh ate man baNa, gelah kai? Gelah kita ndatken terus-menerus asupan gizi firman Tuhan, agar kuasa Roh Kudus itu memberikan gegeh man banta, gelah banci sidalanken kai si ngena ate Dibata. E makana dung kenca si e, kekelengen ni Tuhan, iandingkenna kita ndai bagi anak si mbaru tubuh, si lalap kita metedeh guna begiken kata Dibata, rende lagu puji-pujin, ertoto man Tuhan Dibata. Kenca dung kita e, e makana kepeken banci kita menjadi alat Tuhan untuk memberitakan kabar kebaikan. Kita menjadi batu yang hidup, menjadi penyemangat bagi orang lain, kekelengen ni Tuhan. Enda kepeken ate Dibata si jadi man banta i bas minggu enda, kekelengen ni Tuhan. E makana i bas invokasiota ndai ikatakenna, iibaratkenna, kekelengen ni Tuhan, ketedehen ate man Tuhan e, "Kuangkat tanku ertoto aku man bandu, desken taneh, kelegon muas nandangi lau," nina, kekelengen ni Tuhan. Uga kin akapndu taneh si kerah kal, kekelengen ni Tuhan? Adi lit pe sentaktak lau e, seakan-akan terlihat sekali basahnya itu, walaupun langsung dengan sekejap, sep, isirup taneh si kerah ndai, kekelengen ni Tuhan. Bage kepeken ketedehen ate anak-anak Dibata si enggo tuhu-tuhu ia ngenanami kebaikan Tuhan i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Tole, kekelengen ni Tuhan, ilanjutken i bas bahan khotbahta ndai, adi enda enggo tangkas kal kari banna, kekelengen ni Tuhan. Enda dahndu ketedehen ate anak-anak Korah. Enda ia i bas paksa pembuangen. I bas paksa pembuangen, jadi la banci ia gelarna muji ras mpermuliaken Dibata i bas inganna si gelgel, i bas bait suci, i bas sinagoge kin nina, ntah pe i bas ingan si biasa ia ersembah. E makana gelisah kal ia, kekelengen ni Tuhan, e makana ceda kal ukurna situhuna, kekelengen ni Tuhan. Tapi kepeken kearun atena e, kepeken kekecewaan hatinya itu, iungkapkenna alu kinitekenna i bas erbage-bage si ilakokenna i bas tep-tep kegeluhenna. Contoh salah sada, kekelengen ni Tuhan, i jenda enggo tangkas kal ikatakenna i bas Masmur 42 ayat 1 seh 6, ayat si pemena, ikatakenna, iibaratkenna ketedehen atena e, tehndu kin uga? Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem. Bage me tedehna ateku Kam, o Dibata, nina, kekelengen ni Tuhan. Ini, uga gelarna, ini lebih daripada rindu seorang kekasih. Ini lebih daripada rindu, misalna lit kalak si ngerondong, tedeh kal atena nandangi rondongna, ntah enggo piga puluh tahun, ntah enggo piga tahun ecekna ia la jumpa. Enda dahndu suatu kebutuhan yang cukup bisa kita katakan menjadi kebutuhan yang sehari-hari. I bas belkih enda mau meminum air. Ataupun bisa kita andingkan ini seperti, uga gelarna, itu memang yang bisa menghidupi belkih enda lau bage. Itulah yang diungkapkan anak-anak Korah enda bage kepeken ketedehen atena man Dibata e, kekelengen ni Tuhan. E makana ikatakenna i jenda, kekelengen ni Tuhan, tuhu-tuhu kal ia ertedeh ate man Dibata. "Muas pe tendingku man bandu, o Tuhan Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu," nina. Ini kan ada kerinduan. Kapan ya aku bisa seperti biasa langsung memimpin orang banyak untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan di tempatnya yang kudus? Enda dahndu seri bagi kita bas jam genduari enda, i bas masa-masa genduari enda. Kita pe dahndu genduari enda, sangana kal kita ilanda virus COVID-19, nina kin, corona, kekelengen ni Tuhan. Eng erbansa maka la banci kita pulung radu-radu ras i rumah pertoton bagi si biasa. Em makana bas jam genduari enda pe kita ngenca piga-piga kalak, kita ras keluarga, ntah pe lit ka tetangganta reh, kekelengen ni Tuhan. Enda pe dahndu satu pergumulan yang besar, satu kerinduan hati yang luar biasa i bas kegeluhenta, adi tuhu kin kita ertedeh ate nandangi perhimpunan yang cukup besar i bas rumah pertoton si enggo sibangun ndube, kekelengen ni Tuhan. Tapi kekelengen ni Tuhan, ikatakenna pe ketedehen atena e bukan hanya itu saja. Ikatakenna pe i jenda, "Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganenku gedang-gedang wari, nungkun imbang-imbangku, i ja kin Dibatandu?" nina. Kekelengen ni Tuhan, enda cukup-cukup sakit kal, kekelengen ni Tuhan. Enda iandingkenna, la ia erngadi-ngadi mindo penampat man Dibata, ertoto, erjingkuk ia man Dibata, ikatakenna, sampai air matanya menjadi minuman dan makanannya. Me sibayangken, terbayangken kita kak ndube, kekelengen ni Tuhan. Me terbayangken kita uga tedehna ate anak-anak Korah enda guna ersembah man Dibata i bas ingan si cukup galang e, kekelengen ni Tuhan. Janah itambah ka, enggo ia mindo penampat man Dibata i tanah pembuangen ndai, kekelengen ni Tuhan, igombangi kalak ka kak ndu ia, kekelengen ni Tuhan. Iejek-ejek kalak kak ndu ia, kekelengen ni Tuhan. Kai nina kalak? "I ja kin Dibatandu e?" nina. Ih, la kin kak ndu sakit kal siakap e, sangana kita tertindas, sangana kita i bas kecedan ate. Mindo kita penampat man Dibata, ngandung kita man Dibata. Misalna lit sada kal permintaanta, ngandung kita man Dibata, ntah ertoto kita i bas jam 12 berngi, ntah ertoto kita i bas 40 wari, ntah siban ka doa puasa, tapi e pe la sidah, janah ikataken kalak man banta, "I ja kin Dibatandu e?" nina, la kin kak ndu sakit kal siakap. Tapi kekelengen ni Tuhan, adi sioge terus ku teruh, ikatakenna, iturikenna ka sada nari kegalauan hati yang ada di dalam dirinya. "Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas, tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Tuhan, erdalan aku arah lebe arak-arak, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin," nina. Tambah ka kecedan atena adi ingetna nai, "Iseras-seras kal kepeken kami muji ras mpermuliaken Tuhan ndai nake, tapi enda lanai kepeken kami banci ras-ras," nina, kekelengen ni Tuhan. Getem tuhu-tuhu, getem pusuhna, janah itambah ka igombang-gombangi kalak ka ia. Adi kita kak ndu, kam kusungkun, nande, bapa, turang ras senina, si sangana genduari enda kita ngelaksanaken kebaktin, kekelengen ni Tuhan. Ngasup denga nge kita nembah man Dibata adi bagenda, adi bagi anak-anak Korah enda kecibalen kegeluhenta? Ntah mis kita pindah agama. Tapi i jenda iajarken kita, gelah tetap kita megegeh, gelah tetap kita hanya meminta pertolongan kepada Tuhan. I jenda ikatakenna i bas ayat terakhir, i bas ayat 6 perenungenta i bas wari si sendah enda. "Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, janah kupuji ka Ia tole si engkelini aku dingen penampatku," nina. Ini adalah titik yang menjadi garis besar, yang menjadi inti daripada perenungan firman Tuhan hari ini, kekelengen ni Tuhan. Ini yang menjadi teguran besar bagi kita. I bas kita genduari enda mungkin lit di antara beberapa kita terganggu perekonomianta, kekelengen ni Tuhan. Lit di antara kita perban virus corona enda lanai bagi si gelgel uang pemasukenta. Tapi Tuhan mau mengatakan, "Anak-anakku, GBKP Runggun Geratna Mebetung Perpulungen Nambiki, ula e bahanndu jadi benteng, jadi tembok, guna la ngidah pasu-pasu si reh i bas aku nari." Karena Tuhan mau berpesan kepada kita hari ini, di samping tema kita ketedehen ate man Tuhan, jangan fokus kita hanya kepada masalah-masalah yang ada di dalam kehidupan kita. Tetapi kita harus fokus kepada Tuhan yang sudah memberikan jalan yang terbaik kepada kita, kekelengen ni Tuhan. Amin. Yakin aku melala kal eraru ate kita. Mungkin la hanya i bas COVID-19 ini, i bas jabundu, i bas kam sapih-sapih senina turang, i bas keluargandu la kam siangkan. Tapi Tuhan mau mengatakan, jangan pernah tinggalkan Tuhan. Setiap ada permasalahan, setiap ada perbeben i bas kegeluhenndu, ingat, ada Tuhan. E makana intina kal i bas bahan renungenta i bas wari si sendah enda. Apapun yang terjadi di dalam kehidupan kita, sekali maut pun sudah ada di depan kita, ingat, kita harus tetap berfokus kepada Tuhan kita, Yesus Kristus. Ketedehen ate itu harus terus ada, karena dari Dia kita bisa mendapatkan sumber segalanya. Karena dari Dia kita bisa mendapatkan mujizat-mujizat yang luar biasa. Mungkin bagi kita tidak bisa terjadi hal itu, tetapi bagi Tuhan tidak ada yang mustahil, tidak ada yang tidak mungkin. Amin. Kekelengen ni Tuhan. Enda me kepeken i bas jam genduari enda, i bas minggu enda si banci menjadi perenungen i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Mari, kai pe keadaanndu i bas wari si sendah enda, metedeh atelah kita man Dibata. Mari, apapun yang terjadi di dalam kehidupan kita, kita lihat si Korah, anak-anak Korah ndai kekelengen ni Tuhan. Metedeh ia man Dibata i bas ia sangana tertindas. I bas kita pe genduari enda, me tetap nge kita ertedeh ate man Dibata kekelengen ni Tuhan. Me tetap nge kita ertoto gelah cepat selesai COVID-19 ini kekelengen ni Tuhan. Gelah tuhu-tuhu banci kita ersada i bas rumah pertoton Tuhan bagi si gelgel si lakoken kekelengen ni Tuhan. E makana penungkunenna kal i bas wari enda man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Seberapa besar sih kerinduan kita kepada Tuhan? Seberapa dalam sih pengenalan kita kepada Tuhan? Gelah arah e kekelengen ni Tuhan, banci si dat, banci si gelem, ras banci kita tetap berfokus kepada Tuhan, karena kerinduan kita hanya bersama Tuhan kita Yesus Kristus. Lit lagu sekolah minggu ikatakenna kekelengen ni Tuhan. Seperti rusa yang haus, rindu aliran sungai-Mu. Begitupun jiwaku merindukan Tuhan, nina kekelengen ni Tuhan. Bagai rusa yang merindukan air yang mengalir, demikian jugalah sebenarnya kita harus merindukan Tuhan kita yang luar biasa itu, kekelengen ni Tuhan. E maka tentu kekelengen ni Tuhan, enda ngenca si banci itambahi kami perenungen i bas wari Minggu enda. Semoga firman ini benar-benar bisa nyata i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Semoga firman ini bisa menjadi pendorong kita agar kita lebih mengandalkan Tuhan i bas kegeluhen si tep-tep wari. Tuhan si masu-masu kata enda. Tuhan si mereken ka pe gegeh man banta, gelah banci kita ertedeh ate i bas keadaan si uga pe i bas kegeluhenta enda. Amin, ras kita ertoto. Malem kal ate kami, Tuhan, erdibataken Kam. I bas jam genduari enda enggo ibegiken kami kataNdu si badia. Iajarindu kepeken kami, Tuhan, gelah banci kami bagi anak si mbaru tubuh, si metedeh atena guna ndatken susu, asupan gizi, guna mencukupi, guna ia ndatken kegeluhen si tep-tep wari. Bage ka pe, Tuhan, atendu i bas kami kerina anak-anakndu, gelah ngasup min kami, Tuhan, guna njalanken kai si ngena atendu, e makana ate kami ertedeh ate man bandu, gelahna i bas tep-tep wari, i bas tep-tep kami ngelakoken kai pe, banci Kam iutamaken kami. Perban ketedehen ate kami e si ngajari kami, maka kami banci erkemalangen man Dibata. Enda kami, Tuhan, enggo pe kami dung ngorati kataNdu si badia, tapi erpengarapen kami, gegeh kuasa KesahNdu si Badia e tetap si ngerana i bas pusuh kami, gelah ngasup kami i bas katawari paksa pe, guna ngelaksanaken kai si atendu i bas kegeluhen kami idalanken kami, ngerana Kam i bas pusuh kami, Tuhan. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, enggo kami ertoto ngadap man bandu. Amin. Shalom, ras selamat mejuah-juah banci siterusken ku bas pengakun kiniteken.